mu gihe kingana iki? Akangakora mu isegonda n'iminota 15. Segonda? Mubikuni. Abazana akantu. Hari ujye unywa iki? Unywa iki? Primus. Ntabwo ujye usinda se? Oya. Wajye unywa fanta? Oya. Barambujije. Ndi wakubujije? Namuremye. Yamuremye arakubwiye. Yakubwiye ko fanta ari mbi? Kubera iki ari mbi? Ezasinda ahubwo. Unywe fanta wasinda? Nasindisha. Ati ngwe. Waramutse neza. Reka Nyaborose aranduye. Wamenye ko icyapa cya 60 nta cyo kigiteje. Nanjye kuri kiriya cyapa narahanyagiriwe. Bese ko mfite inzara turarya dute? Munda bimeze nabi munda inzara. Naga ari pita bayimuteye iyo nda. Ni karori. Nayo urabona wowe. Ngiye mu mujyi ngiye gufata imodoka nigendere. Ndaza wahishije. Ngiye mu mujyi gufata imodoka ndaza wahishije. Nago namenya kwitwara. Nabigerageje biranga. Imodoka ziragora. Nubundi ngiye wakaradiyo kanje kaba ku musego. Iyo amakuru ageze mbanze isaha yayo yo kugira ngo numve aho abandi bageze. Ubu akaradiyo ntabwo gasaza. Kuko na nyirako ntarasaza ariko ashesha kanguhe ariko ntabwo arasaza. Ndababwira ni hani wacu twara abantu babakene batwita abatebo. Ntari kubu ngubu ntabwo turi abatebo nahubwo turi abaterebo. Nawa Victors ni we receive you with a warm welcome. Icyongereza? Ndakizi ntari. What is your name? What is your name? Your name ko numva ntago rena mumuzi. Yata. Your name ntago muzi. Your name ntago muzi pe. Mugana rinari wariye je nari naje nariye muhira mushanje none gerageza ufungure gato basi gerageza ngaje nari nari hamfuye kurya sinira kugayirije nari nari uri sure ko udashonje oya nukuyu wepfa kugerageza ntaco basi ndiko ndagerageza mugana nari nari sawa Bibiri zakubwira umugabo bitaga Mose yabaga ibwami harimo umugabo bita Dawidi yari umushumba w'inama utazwi wowe wisobanura ibya Bibiliya n'abandi bazazigura cyangwa bazifate ibyo byihorera Nenda kuzagukanda iwe Warize? Narize mfite na masters. Ufite na masters? None se avocado wumva riri nko mu kiye kirimi iryo jambo. Hey, y'all come look at this. Niringara. Guki? Iringara. Ndume we. Tomoke. Jya kwa muganga barebe ko gifite ubwo. Bella. Umukiriya mwiza uyu mukobwa muhamagaye arimo arasambana n'undi musore mu biryogo guma ku murongo cyangwa kupe nonaha niba ushaka kujya kubumviriza reka niyamagarire Anje. Umukiriya mwiza uyu mukobwa muhamagaye bamujyanye Gisenyi guma ku murongo cyangwa kupe nonaha niba ushaka kumenya aho baherereye Umburi utindi amagezi gari rudawa. Mukiriya mwiza uyu we muhamagaye yagiye ku mupfumu gukuramo inda kandi ari mwe niba ushaka kumenya umupfumu uri kumukuriramo inda Amamagarire details ubundi we yaraguhije Mukiriya mwiza uyu muhungu muhamagaye afungiwe mageragere niwe watinda wa mukobwa tumaze kukubwira kandi ari mwe niba ushaka kumusura mageragere narakubwiye mu mazi
ko muzi koga ko muzi amapororonje n'ibindi bitandukanye ukuntu mupere nje mwagara amasa zikoga kawe ngo yogaga nk'ifida bafite inyogoye yogamo ngo muri ari koga nk'ifi bafite inyogoye Leta y'u Rwanda idushishikariza kuboneza urubyaro nibyo pe ni byiza ariko ababyeyi tuba dufite ubwoba reba yenda uboneza urubyaro ukabyara umwana umwe agahinduka pifura reka kubyara ni nko kubetinga niyo mpamvu tubyara abana 5 batatu bahinduka pifura 2 bagahinduka Israel imbonye Abanyarwanda kazi ndi kumwe n'umuhungu wanyu Danizo ariko Danizo wazakuze mara kwa muremure ukagireka kwisumbukuruza koko uko waburesha kose n'ubu ukenye bazakwita rubanda rugufi ariko ufite itekerezo bigusumba ese buriya na DJ Pass akenye bamwita rubanda rugufi ataba rubanda rugufi none hari rubanda rurerure rubaho ubwo mbega ubuzima abantu barahindutse pe kera abantu baga bari guteretana bumva babazanye utubazo ngo what is your favorite food, what's your favorite drink, what's your favorite color, what's your favorite artist, ariko ni ibibazo bibiri gusa what's your favorite beer and what's your favorite position. Hakaba harahiye ahantu harahindutse pe mbega ubuzima. Wabagahe saiko nabagino papa wanje nabagino papa wanje nabagino nabayaye none ko muvuga kugana utarishe rero ntanga amafaranga yuko narenga ndazi jewe uyu uratanga nyene none ugishika ngaha ntiwavuze yuko uzotanga amahera ntanga amafaranga yuko narenga urayatanga ahantu naraye mu magufa yahenga nararanye n'inka igoye umwonko nawe agenda rero ndekura rero ntugenda ndagenda vuga rutarisha amahera ndagenda nta 10 nguha ndakoma induru wowe wo guhabwa amahera ndakoma induru rero barantabara canke nijukuye kuya ndagenda ibiraya hano yes inda yambaya baya ngishi byose n'uyunguyu niwe umaze kubyimba imba My love, I miss you so much. Mon chéri chouchou, tu me manques beaucoup tellement. Dala chéri, sala noki ozonga na ndako bana basumbi na soko ka ko changer bango ba cash ko chuter. Salomo bimba ekomi solo ya nie. Bro, you are next level. Let's continue. Forgive me. Pardonnez-moi, s'il vous plaît. Nasenga kabatu bolimbisite. Silika na yosoki oko silika italinga ite. I am going to sleep in a hotel. Je vais dormir dans un hôtel. Lelo na kokende kolala na paka juma. Esika adana F basumukaka. Likolo ya 3 mbuma ya pomme de terre. Bro, I quit. I can't do this anymore. Hey, y'all, come look at this. Primaire. What is your name? Umuhungu wanje muheruka mbere ariko ntabwo namenya ahantu ari. Ntabwo namenya ahantu yaba aherereye. Yewe Yesu ufatanye n'igihugu ufatanye na bajadamoro na ba mama mureko mwanza bire mbabazi kwa Yesu hari birabisambo bigabanyuke nanje nzabe ngabandi hari. Isengesho ryanje niryo kubariza president w'igihugu niyihangane arangamira uturere arangamire n'imidugudu afite ibisambo nakangara. Nyamena gose nukuri nyabeka muhaguruke mwangabo mwe